Kan gob. Tapi watèe DPR kukalon droe ku, Marga Nasution dum, Sugiono nan, hana komplain-komplain. Watèe ka ék ureueng droe ka komplain. Ya, meunan. Jadi, beujroh-jroh, beujroh-jroh, ya. Tanyoe saboh bangsa teuh, saboh syara teuh. Awak droeneuh peugah hana peureulèe seurangan Fajar. Kamoe peudukung Mualem hana peureulèe seurangan Fajar. Hana, kamoe seurangan sore bunoe ka lheueh. Ho, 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 bèk céh-céh. Meunyoe kuluk korupsi, teumpat peuduek teutap korupsi. Nyan singoh bèk tuwoe neujak coblos, bèk neupeugah haba bak live, neucoblos hana. Dan beuneuteupeu lé ureueng droeneuh nyang dikira sah suara sah, beuh, dua han sah. Peue jeuet han sah? Han sah tatôb dua. Kon bak nomor 2 tatôb. Kon. Suara. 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 Jadi meunoe Bang Mimin kan, meusoe nyang meunang nyan taikot, nyang bèk neudot-dot kamoe 01, karena kamoe rakyat hana soe peulimbot gata meutakot keu awak droeneuh ata nyan kan. Bereh, bereh, bereh. Pilih ju soe nyang teunang, taikot singoh soe nyang meunang. Meunyoe meunang lé, soe nyang teunang pilih ju. Nyang penting cok ju nyan ju Bayu. Pilih soe nyang galak, soe nyang teunang. Soe nyang meunang teutap gubernur kamoe, adak meupajoh anoe kamoe ka soal biasa. Kadang-kadang sigoe-goe kon kamoe peureulèe cit dok adak pisang keupok taba u Malaysia. Kamoe peutani dah nampu cèk langèt, adak sika singèt-singèt nyan ka soal biasa. Bentar, bentar, bentar. Ya, soal kita, ka kengok na i taba. Sabab lagèe baroesa na kupula pisang ayam kan. Adak meu'oh saboh simpang inan ka hana soe meuraba. Yum 15 ribèe, lakèe yum 10. Kon mangat kupajoh ikèe sama-sama lam keuluwarga. Cuma meunyoe kali nyoe hai rakan sisang ka meuheuet-meuheuet di saboh catoe, adak pisang keupok ka jeuet keu asoe kaya kah? Betul, betul. Hana yo keu Buya, hana yo keu Ribung. Teutap Mualem kali nyoe. Kamoe hana yo keu Buya, hana yo keu Rimueng. Adak di Taum teutap 01. 01. Adak Mualem jeuet keu gubernur, kamoe keu teutap di pisang beueng meuteumé rasa. Dari Kuala Simpang sampai u Aceh pih kheun, Aceh Bengkulu pih kheun, Kota Cane, teutap menyala 01. Nyan prediksi sosial media, prediksi nyata kan gohlom real neu lewat droe kiban. Singoh pokok lé ka na bayangan singoh. Bayangan ka na. Singoh poh 12 di informasi. Pokok jih nyang inti jih soe mantong gubernur nyan gubernur rakyat. Ka beutôi nyan, nyan beutôi. Ya. Dong jeuet ho dong lagèe lôn kan. Lagèe lôn meusti galak aku dong 01. Aku dong aju, awak droeneuh galak neudong 02. Neudong aju. Saban-saban untuk calon gubernur. Meunyoe tadong bak saboh kandidat mandum pih ka hana mungken cit. Kali nyoe, hai Teungku, kali nyoe Taufik payah woe dayah lom. Ya beun lé. Mai Taufik woe dayah, Ji. Nyoe ceng-ceng kon Ji. Ha. Hai Taufik ka woe dayah mungken ka tamat Quran. Nyang keu yue balek lom kali nyoe. Tanggai 28 yue balek lom dayah jih. Oh, tanggai 28 balek lom dayah, di wayat tamong suluk ulèe. Nyang awak droe han jeuet tapeugah lé, awak droe ka fanatik buta, maka jih binan. Nyoe dalam percintaan ka ék teuleu. Nyoe dalam percintaan ék teuleu. Buka jih Bang Mimin. Nyoe lôn nyoe baru ni. Kira tu pat nyang neujép that keu 02 that teuh ni. Pat nyang menyentuh hati droe. Nyang menyentuh hati lôn. Lobilisasi Mualem geutak cepat lagèe phon di Aceh nyan kan lobilisasi Mualem ah. Panglima geutanyoe. Ya, nyoe ka seru. Ya, nyoe ka seru. Meunyoe ureueng muphom, muoh di cara peugah. Galung pane hana udoh tahu. Di kini. Ya, nyan phon Banda Aceh diadakan kan, phon Banda Aceh diadakan lantaran na lobilisasi Mualem di depan. Maka jih terjadi phon di Aceh. Nyan hana jeuet tuan rumah hai Banda Aceh ho. Jeuet lôn peugah haba bacut. Di nurung jauh anti suap kan. Jeuet lôn teumanyong bak siat, bak Bang Mimin, Bang Mimin. Jeuet. Nyoe kon dawa, tapi tatuka peundapat, tateumanyong geutanyoe saboh bansa, meunyoe tuha droe lôn kheun aduen, meunyoe tuha lôn, lôn kheun adoe, bah. Gét aduen. Ya, meunan. Lôn keuneuk tanyong. Mualem sidroe panglima geurakan Aceh Merdeka lôn akui, lôn angkée sampoe alusa. Kan nyoe? Pasukan Gerakan Aceh Merdeka nyang ditanda tangan watée MoU di Koh Udé 3000 droe. Apakah 3000 tentara nyang sajan Mualem nyan na seujahteura bandum? Ilôn hana rôh lam peugerakan. Kon, nyang meunoe, kon takalon karakter sidroe peumimpin. Nyang peureulée tateupeue Mualem adalah tokoh Aceh. Pak Ombus peue nyoe tokoh? Tokoh Aceh meunoe, barosa, barosa Ombus. Oh, Mualem cit tokoh masyarakat Aceh nyan hai syedara. Beutôi. Hana lôn dawa, lagée lôn peugah bunoe hana lôn dawa, Mualem sidroe tokoh Aceh lôn akui dan lôn angkée. Gobnyan sidroe ureuëng ithée noe di Aceh lôn angkée tanya lôn akui. Cuman nyang peureulée lôn tanyong, apa kinerja sidroe tokoh yang untuk mensejahterakan rakyat dan kepada pasukannya yang telah beliau berbuat? Hai gohlom dilantik, preh lantik lé. Barokon jih wakil. Kalau belum dilantik, beliau berarti bukan seorang tokoh. Beliau sudah jadi wakil gubernur. Beliau juga seorang panglima wilayah, panglima negara. Beliau seorang pemegang partai. Nyan beuteupeue lé awak droe. Nyan memang Mualem han jeuet geupimpin, ka habéh tembak Mualem. Barokon awak mat seunjata dipimpin. Peuteuk awak mat. Jangan bicara, bèk neupeugah keu jiôh that ilèe. Uroe nyoe kan, meunoe lôn peugah. Watèe nyoe bicara lé lam partai. Mualem sidroe ketua Partai Aceh. Dah. Dan juga pengelola na hak gobnyan bak BRA. Dah. Alèh nyan sidroe wakil gubernur, bahkan gubernur watèe nyan pangkat di ateueh Mualem. Sama-sama saboh partai mutlak tanpa koalisi dengan yang lain. Nah, di saat nyan 32 boh kursi DPRA. Peue nyang ka lheueh neukeureujakan? Mungkin lôn teulat teukeujot. Ha, di neupeuphom lé ureuëng droeneuh, ya, meunan. Hai, le that bukti nyata nyang ka ikeureuja. Peue neupeuleumah salah saboh jih. Salah saboh. Nyan lagèe bus Trans Banda Aceh bus. Nyan kan program dari awak Mualem, dari PA mandum. Bagian ke sana. Baik lé, nyoe nyang lôn tanyong, yang menyentuh dengan langsung dengan masyarakat. Contoh, lagèe mantan pejuang 3000 droe tentera, 3000 droe pasukan di bawah Mualem, apakah mereka sudah sejahtera? Alnyan korban konflik nyang geutheun tapai batu, itot rumoh, yatim yah lam gli, nyoe na sejahtera kah? Nyan tatanyong bak kombatan jih kiban. Kan droeneuh sidroe pendukung harus neuteupeue ata nyan. Ya, ada. Pane sejahtera, ai kem dua kolor beukah na ngon tempe. Ikei ka kupiôh 02 bak 01 dan gua mana na watèe mantong Bang Mimin. Keunoe jak aju. Oh, ho kujak baca jih kupi. Nyan nyang peue nama jih. Nyoe tapeugah lé untuk sejahtera, lobi segala lobi nyoe untuk MoU. Nyan lé Bang Mimin kan? Nyang keu nyan politik tanyoe tapi talo nyang keu nyan. Mobilisasi Mualem kreueh, hai syedara. Nyan harus tahu. Ureueng nyoe kiban tapeugah kreueh, horot putra nyang kreueh jih. Mobilisasi jih kreueh. Nyoe nyang Meunyoe ngon gah di Aceh sering ngon gah. Kiban kreueh. Meunyoe kan. Teudeungoe biak ba galon. Dan bloe jeuet kan hai bi. Nyan tabloe hai bi. Ku aturan kai peugah. Nyoe peue pane aturan kan aturan ombus nyoe jeuet PJ nyang mantong. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Rabbi. PJ ombus watèe 5 buleuen tapeugah kan. Teuma watèe Mualem geuduek wakil gubernur 5 thon. Beliau sebagai wakil wali nanggroe, panglima KPA, ketua DPW Partai Aceh, DPP Partai Aceh, ketua KONI pernah, ketua Pramuka pernah. Le geuduek jabatan. Ka beutôi, seorang wakil hanjeuet dicok keusimpulan jih seorang wakil. Lah, kalau seorang wakil tidak bisa mengambil kesimpulan, untuk apa juga seorang wakil? Nyan kan pengganti roh nyan, pengganti. Betul lah, apa? Baca seringan malam dah, tu wei long. Bacut Bang Min, Bang Andi Sumak apa? Betul dia. Jadi Bang Mimin, meunyoe menurut pendapat lôn pribadi, kan, Mualem berarti meunyoe posisi lagèe droeneuh peugah nyan berarti memang tajok keu ulèe kali nyoe bah berarti nyan aja geupeugöt Aceh ini tu. Meunyoe bak lôn, meunyoe bak lôn secara pribadi, leubeh göt gayang geudong i luwa ring. PA boleh, berarti lôn sebenarnya kubantu PA. Glah wah ba, berarti kudam lah PA. Tapi bèk gata nyan nyang ék, tapi soe cit ureueng laén nyang ureueng hayeue, nyang ureueng jarang nyang iusung lé PA. Nyan tabantu sama-sama. Nyan idong partai Aceh inoe di Aceh. Tapi meunyoe droe geuék ureueng nyoe, gobnyan ureueng nyang di yö di Jakarta, ya ureueng nyang seugat di Jakarta. Jinoe meunyoe polisi jeuet keu aneuk buah gob, hai seugat lom. Nyan peurtanyaan jih. Beutingat meunan, jinoe meuseuti jih kan, ka jeuet keu, berarti ka jeuet keu aneuk buah presiden. Pane jeuet lé neupeugah haba ngon presiden. Masa jih meusti dak le dan nak peugah nak tuntut ilée hai. Oh, peukah aneuk buah lôn. Jinoe droeneuh berarti, rakan berarti tameungon tanyoe dua teuh. Berarti meurang kapuhan dari jih kheun, hai, kiban nyoe masalah nyoe ka bantu lé that. Jeuet, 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 bang. Tapi apabila droeneuh ka neukeureuja bak lôn meuti, ka di bawah lôn meuti, dia lôn keu meunan. Pane dia? Makanya lôn peugah lôn meuti, besok lôn pendapat lôn pribadi, leubeh indah gob geupeuék bèk droe geuh. Nyan jeuet geumeusu likot, hai, nyoe ci peuék nyoe siat, hai, ci atô nyoe siat. Pakon gaya, karena gaya ureueng deungoe su. Meunan bahasa jih. Meunyoe ka tatamong lam nyan, geutanyoe hana jipeuyum lé, ka jipeuék boh teuh. Meunan meunurot lôn, geutanyoe. Teurimong, teurimong. Nyan beutôi, beutôi, beutôi lagèe Teungku Maimun peugah. Ha? Dak seandai jih geupeuék nyang laén ngieng di likot meunan cukup lagak. Man lantaran ngieng rumoh lom lheueh, geuingat lé geutanyoe. Di kantô. Abang Mimin kan, lagèe Mualem merasa geupuwoe phon meukeujih tapeugah. Mobilisasi Mualem kreueh rot phon. Man lôn tanyong, apakah phon itu menyentuh enggak dengan masyarakat, masyarakat di dalam kampung, masyarakat miskin? Hai, setidak jih Aceh nyoe dikenal oleh luar. Ka jiteupeue Aceh nyoe nyaman. Dikenal masa jameun kon Aceh ka dikenal, Teungku. Ya, betul. Aceh kali nyoe pasca konflik, nyoe tapeugah haba pasca konflik, kiban cara kan? Kiban cara mobilisasi Mualem kan ka geutroh luwa geujak keunoe aman Aceh nyoe. Hana pandangan lagèe gob peugah barokon. Nyan salah satu kehebatan. Meunyoe takira mobilisasi sejauh-jauh hari bahkan leubeh baik gèt lom lôn rasa kan. Cuma lôn meunoe, Bang, lagèe haba Bang Mumun peugah bunoe lôn setuju. Kamoe sayang that keu Mualem. Karena Mualem nyan sidroe panglima yang berwibawa, yang dihormat, yang disegan. Cuman, pakon kamoe sayang, nyoe bèk teujadi akan ukeue lagèe sidroe Irwandi Yusuf, uroe nyoe ho wibawa. Ya kan? Karet wibawa jih, betul, betul. Nyoe nyang peureulèe tapertimbangkan, nyoe kon makna meuseuti kamoe hana seunang keu Mualem. Kamoe sayang that keu Mualem. Aneuk meu. Apalah kau? Meunan, Bang Mimin. Hana peue, kali nyoe bah lôn dong rot Mualem, hana peue, hana masalah nyan. Gèt, hana masalah, nyang penting meunoe, nyang penting bèk tameukaru-karu, bèk tameukeun-keun, ka meunan kan? Adu argumen nyan biasa jih. Nyang bèk syoe-syoe, meudawa, meudawa. Nyang bèk syoe-syoe. Aceh tetap Aceh. Pajan dikenal Teungku Aceh. Tapi bang, meunyoe daerah lôn tinggai nyoe, lôn wah julu inoe dak ka i Takengon. Ha? I Takengon berarti 87% 01. Nyang Beureunoe Meriah Aceh Teungoh, ha? Beutôi, bang. 5.000. Lontong. Hah? Lontong, guys. Lontong dua-duanya. Pakai lontong di. Astagfirullah, Wak Dani. Wak Dani, Wak Dani. Kamu lah ni. Nasib baik je saya. Bumbu apa ni, Wak Dani? Bumbu kacang. Tidur ni kita ke. Hah? Itu siapa, Apit? Saudara. Saudara siapa? Saudara. Saudara macam mana? Saudara. Hah? Mamak lagi adik ayah. Papaku. Mamaknya adik papamu. Tinggalnya di mana? Batu Gantung, eh? Di sini, beurah haba, Batu Gantung, eh? Belum mi, ya. Ada batu gantung. Ya, dia ada batu gantung. Aduh, tu, dengan bangsa aku. Nih, makan sini kan? Makan di mana? Buka sudah. Ya, Ratna, sayang. Makan malam. Otak Bang Mimin ka meujeda lagèe Bang Mimin nyan. Hai, lôn lakèe idin dah, syedara apa? Lôn jak peupunoh atau lambung dah, apa? Oke, good. Oke, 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 bang. Terus insya-Allah lôn ék lom. Good, good. Pokok jih, nyang inti jih, geutanyoe ureueng Aceh, ho nyang tadukung, tadukung, nyang lagèe lôn, sigohlom lôn treun, hidup 01, insya-Allah. Hidup, menang, hidup Pak Mualem, menang. Hidup Pak Mualem. Oke. Langsung report lé. Assalamualaikum, Bang Mimin. Waalaikumsalam, Adun Lôn. Saleuem meuturi, pajan-pajan tajieb kopi kita bersama, apa? Gèt, gèt, gèt. Saleuem dari Banda Aceh, Adun Lôn. Insya Allah, nyoe meunang Mualem, bèk dua undang kamoe tajieb kopi. Ka bèrèh nyan, Adun Lôn. Bak kopi sagoe tajieb. Gèt, terima kasih. Berarti Bang Mimin pai Banda Aceh? Gèt, Banda Aceh nyoe. Berarti ranuh toe nyang meurumpok teungoh nyang Mualem, toe peunupo. Lagi apa itu, cit? Mai kamoe, i kamoe kan pendukung Mualem hana peureulèe péng. Kamoe yang penting piléh Mualem. Bukan Bang Mimin ureueng Aceh, ureueng Banda Aceh asli. Nyoe, pakon mah? Kan hana, berarti lôn tanyong sagai, lôn pikir ureueng memang masih dari Bireuen atau dari pat laén, masih tinggai inan atau awak kiban. Nyan ukuran. Beuh ka jeuet meunan beuh, lôn kueh ibadah lé. Tetap lanjutkan perjuangan. Tiap teuk lôn ék kembali beuh. Tabah nyoe beuh na Teungku Abah Harmaini baru paih na. Ya, yang hana, ya, apa? Assalamualaikum waréh lôn mandum. Waalaikumsalam warahmatullah. Nyoe kan tinggai kamoe dua, Bang, ha? Akhé buet tinggai Bang Baini nyang sidroe ke. Ha ke. Bang Mumun depan lé. Ilôn empat toe inoe berarti di Bireuen. Oh, Bireuen dah. Nyan ka troh rumoh, ka udeb, ka ureueng habéh itron. Hai Bang, hai Bang Beni. Teungku Banda Aceh, ayo, ka pih treun. Ya, jadi kan. Iya, tetap nombor 2 ureueng. Oh, ya, ya. Ni pada lagi faham kan? Hak ureueng, ha? Betul, betul, betul. Hana tatham, hana tapaksa tanyoe. Berarti di Bireuen kondisi aman, kosong kan? Ha? Insya Allah, masih baik. Nah, ya. Banyak daerah tu, iya, Wayan. Sahabat 01 kan, yah tuan ni kawak Bireuen. Ah, ya, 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 ya. Jadi si agam lôn keunoe nyang soe kupiléh yah, teutap 01 ku habéh meugeusé nyoe. Ha. Payah poh kai kali nyoe sigoe. Betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Peutanda rayeuk that. Hai, peutanda rayeuk that. Keuneuk jok peumimpin barô, ya Allah Taala, na geurah ilèe nanggroe na. Bèk sampai eunteuk meulabu, meulabu tawa, jadi geurah ilèe nanggroe sampai troh Aceh Timu keunoe, teumi segala macam. Turun beutôi-beutôi, ya Allah Taala. Jadi, keuneuk peulahé peumimpin nyang adil, makmur, sejahtera. Amin. Hidup 01. Hidup. Takbir. Malam nyoe sampôh ureueng meudoa beumasab, meuseulaweuet keu Nabi. Peuhanco keudeh. Nyang hana beutôi, ya Allah, neupeuhanco lam nanggroe nyoe. Nyang hana beutôi, ya Allah, neupeuphak lam nanggroe nyoe, ya Allah. Nyang meusangkot paut ngon teungoh dua, ya Allah, neupeuphak, ya Allah. Ineuk peuhanco bansa Aceh, ka teupoh bansa Aceh, ya Allah. Meudoa malam nyoe sama-sama. Meuseulaweuet ramé-ramé malam nyoe, 100 droe sapo. Insya Allah, Aceh teutap bak nombor sa. Dan nang deungoe, nah. Amin. Takbir. Ya Allah, ya Allah, kamoe han ék meu-eu lé, ya Allah. Ka zalim kamoe, ya Allah. Ka dipeungeut kamoe, ya Allah. Nyang muprang awaknyan, nyang peugah prang awaknyan, nyang peugah masalah awaknyan, dipeusalah kamoe, ya Allah. Han ék meutheun lé, ya Allah. Neupeuhanco, ya Allah. Neupeuilé keu sigoe raya. Amin. Jadi kan, jadi, beuna beutôi. Ilôn dari Beuklam sampai bak uroe nyoe, 23 kabupaten kota, telepon lôn, rata-rata berarti 01. Dan di pihak 02, berarti sampai jinoe, sampai anyoe nyoe, nyoe ka seuuem. Ha, teungoh sut bajée, kan? Ha, dalam ujeuen seuuem. Mang peujeuet seuuem tu hana seuuem nyang meunan. Bak peugah hana lawan lom, nyan kan lawan tanyoe peugah, tapi seuuem keudroe. Jadi, kan, meunyoe ka lawan, peujeuet teuma seuuem, peujeuet goyang, kan? Ilusi, ka ilusi. Ieu miet, ipeugah bom. Jih na. Bak keunong bajée kuneng nyan kan sang kan dari Malaysia. Sang, sang kan sultan. Hai, teuoh meunoe, teuoh meunoe sultan droe. Teuoh nyoe Raja Aceh lôn. Nyan awak jok bajée nyan, nyan ka meucawa nyan. Puhom. Malém keunong, awak, kira aku awak pikir jok, kan ai. Perdana Menteri Mahathir terus. Kon, awak peubloe nanggroe Aceh ka jak peugah Sultan Aceh. Man ék tali. Kumai peungeut lé Jakir. Di Sultan lah, Sultan, lôn Raja Aceh lah. Padahai awak poh bansa Aceh, awak peubloe Aceh. Peugah. Ikei hana patéh lé, ikei sapeue hana patéh lé, hana patéh lé. Dak meureumpah meukeue api peujeuet. Ikei ka lôn peugah dulu. Lom sot-sot teuoh bajée kuneng lom teuoh sultan lah. Ipeungeut mai ureueng Aceh kan? Nyang ka ipeungeut meuploh padub ploh toh hana tinggai lé. Tok siuroe di mangat siram, ha, ka. Nang jih meunan ureueng Aceh. Dan hana jameun lé Belanda. Lam peudeh tieng itiek péng ri kan, habéh peudeh tieng geutampoh. Lôn, jaringan lôn, ha. Jaringan lôn kan, jaringan lôn, jaringan lôn. Nah, hai nyoe nampak geuturi lôn, dak tim Ombun lé turi lôn lah. Lôn 23 boh kabupaten kota na perwakilan tu. Nyan bak malam nyoe, malam nyoe malam teuka. Malam nyoe insya Allah. Sampai tengok. Assalamualaikum. Nambah. Salawat ke Rasulullah. Malam nyoe teungoh geurah ya Allah Taala. I raya. Bang, bacut lôn neuk peugah, Bang. Hai, hai, empat samping dong kan, rupa jih ban troh na. 01 jih, bah, sini kena. Nyan anu. Ai, ureueng, ai, ureueng, ai, bèk that neukheun, bèk that neukheun keu nyan, keu panglima geutanyoe. Bèk that neukheun keu panglima geutanyoe, walaupun geupakèk bajèe warna kuneng nyan panglima, panglima minyeuk angén. Kuneng nyan. Assalamualaikum. Bajèe kuneng lagèe bajèe èk, persis èk, èk cret. Kuneng meunan. Kuneng èk cret. Athé kabeh. Mana lé. Kaji ke hai kupike jih tumpu jabatan na. Lheueh nyan mantong jabatan GAM, hai, hai ipike. Habéh jeuet mantong jabatan GAM. Lalu watèe keunong bajèe pramuka, hai, kiban, i. Kan kupeugah. Tapi kan, hai, hai. Tapi, hai, tapi ke kutem piléh, ke kutem piléh di kepala minyeuk angén nyan meunyoe jibi aneuk. Nanya ni. Nyoe seluruh Aceh, karena inoe tetap nomor sa. Man mudah inoe, inoe ya pilih kosong dua, memang. Ikei meunyoe ibi aneuk, kutem piléh jih. Nyan kan, ha. Nyan kan meunyoe tayue bak awak nyan, bak awak tim awak nyan, kaci seumayang istikharah soe deuh. Hai tem seumayang istikharah, ipeugah nyan hanjeuet, hanjeuet seumayang istikharah. Takot dua laén. Ikei hai kupike bak yakin di 01 hanjeuet ibeuk. Watèe tapeudek rekaman jih ibeuk, eh, oh, eh, oh. Nyan jih lalu bukée dapat tahu. Ombul, ha, soe peugah hanjeuet beuet, nyan hanjeuet beuet, hanjeuet sama sekali, nyan hanjeuet beuet. Ya, bak yakin, ombul hanjeuet beuet, watèe tapeudek jih beuet, paneuk panyang hana mupat, nyan jih dah culok lalu bukée. Baru mupat. Aman, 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 aman. Hana deh, kapreh beuh, kapreh singoh. Singoh masa terakhir PA, PA. Hana deh, lheueh nyan ka jeuet untuk PA, PA, ka jeuet cak geulanteue. Hana deh, cok gara-gara PA tu. Ka tu'ék, ka tu'ék nyan. Ka tu'ék lagèe bubu ilèe. Peugah-peugah nyan. Kacang angin, tu'ék kacang angin. Kapeugah nyoe hai, bèk kapeugah keu laén. Kapeugah singoh meunang Ombus. Abéh peugah. Ka kalon, ka kalon, minyeuk angén han meunang, han meunang. Ka patéh kèe. Sultan, hai, bèk geukheun keu nyoe, Pak, hantu nyan Sultan, Sultan dari Malaysia. Kecuali bak peuntung. Perkembangan, ka perkembangan. Peugah-peugah haba, kok mara gata, dah lagèe nan ka boh mara gata ka boh haba. Neupatéh, ai, neupatéh keuh han singoh meunang Malek, meunang Ombus. Kecuali peungeut, kecuali peungeut. Peang. Ai, meunyoe meunang Ombus kan, ai, nyoe dah peugah janji dua, meunyoe meunang Ombus ikei bak kikah kucom. Tapi meunyoe meunang Malek bak kikah kacom je. Jujur, jujur, jujur. PA beureusa na meunang, pane na meunang. Peugah apa, mak boh dah, aku gadoh ka peugah ngon-ngon. Talo. Ha, kena, kena, kena. Aceh, Aceh terus tu. Nyan neubaca komen detik-detik terakhir PA malam nyoe. Di nyan singoh hana lé. PA talo. Jadi kan, Kak Nurul, Kak Nurul. Ai, Bang Maini, nyan arah kata neupeugah laju, peugah-peugah arah kata nyan. Bang Maini cuba peugah. Kak Nurul. Hai, hai, hai. Jadi kan, tulông tok mi dah mandum. Oke, oke, oke. Lanjut, lanjut. Tok mi dah mandum. Bèk inan na tu tika, tidong-tidong. Nyoe meunyo han tok mi, nyoe kupeutreun. Dah. Nah, Ombus malam nyoe 100% meunang, singoh. Kon, beleh, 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 beleh siat. Nyoe kan na hal bacut neuk lôn sampaikan. Ka, saat tu tadiskusi kembali. Nyoe, ita nyoe kan, nyoe ruang diskusi, hinoe. Jadi, nyang peureulèe tapahami bersama, menyangkut pemilihan nyoe singoh, menentukan sikap. Sibeurangkasoe, ubena bansa Aceh, bansigom Aceh, berhak menentukan sikap, berhak memilih, berhak tidak memilih. Ha. Jadi lôn peutrang, ubena mandum-mandum bansa Aceh terdiri dari 23 kabupaten kota. Selain daripada saksi-saksi singoh, TPS, ubena masyarakat bansigom Aceh kawai kotak suara. Ha, kawai ubena mandum kotak suara sama-sama takawal. Ha, nyoe nyang harôh tapahami bersama. Ha, jadi tanpa kecuali, tanpa kecuali kawai beutôi-beutôi kotak suara supaya bagi nyang talo, meunyoe talo, talolah dengan cara terhormat, adak meunang, meunanglah dengan cara terhormat. Nyoe demokrasi. Ha, kekuasaan, kedaulatan na bak bansa. Tergantung bansa, peue bak sa, peue bak dua. Jadi, walaupun laporan ka trok bak lôn dari beuklam, sampai bak malam nyoe, sampai bak malam nyoe, lôn itelepon man 23 kabupaten kota, rata-rata 01. Nah, jadi rata-rata 01, bahkan lôn sampaikan bèk peugöt karu di lapangan. Bèk meupaké, bèk meudawa-dawa. Ha, jadi walaupun di pihak 02, jadi ka suet-suet bajèe seuuem, kan ka seumeupo. Seuuem. Ha, jadi seuuem. Nyoe suasana teungoh seuuem, suet-suet bajèe. Ha, jadi nyan hak. Ha, jadi bèk karu, bèk mita karu, bèk meukheun-kheun satu sama lain. Apapun keputusan kedaulatan na bak jaroe rakyat. Ha, jadi meunoe nyang harôh tapahami bersama. Nah, jadi nyoe tapeugah haba nyoe, nyoe untuk takhém-khém, diskusi. Ya, jadi meunan, lôn ulangi sigoe teuk, ubena mandum bansa Aceh, rakyat Aceh, bansigom Aceh, singoh kawai. Tanpa kecuali. Walaupun na saksi-saksi, tapi rakyat juga kawai suara nyoe. Menyangkut singoh. Terima kasih. Nyoe kembali ke diskusi khém-khém dang-dang dilantik 01 menang. Siap, Ketua. Bacut, bacut, bacut. Hai, sigohlom untuk acara singoh kan, lheueh nyan untuk lagèe malam nyoe jeuet takheun takhém-khém ka. Hai, tameulakèe para syuhada-syuhada ureueng awai nyang ka awai geuwoe bak Allah, ka na geupeujuang Aceh Merdeka, tameulakèe beuluwah kubu, geuampon desya-desya. Oke, amin ka sapo? Amin. Amin. Ya, jeulaih. Amin. 01 meunang singoh. Bak lôn malam nyoe lé bacut. Bacut malam nyoe, bacut bak lôn kan. Ila hadratin Nabi Taha Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa mursalin wa syuhada'i wa salihin. Nyoe tameudoa mandum uroe nyoe ubena peujuang-peujuang GAM nyang ikhlas nyang untuk meujuang keu Aceh. Uroe nyoe para aulia, para syuhada, ulama-ulama Aceh nyang geuneuk peugöt Aceh nyang ka u likot, uroe nyoe beusajan geutanyoe. Al-Fatihah. Amin. Warahmatullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.